Layang-layang tabang malayang, inggo dia teh manggiyutan tabang kalurah dua-dua. Aba coba gaji gadang, lama buayan kawan-kawan kato si malin yo pulang. Di balik kain si palakat, apakah daya nak rakyati kapulang ari kukudu. Patang kami malam Jumat, kawin abah jarwani dapat mintu baron puluh. Lamasa paderang jati nyutuai anak penjalinan, malin karajo pagi-pagi pintu taga terangkan. Adima boleh banda gue, iora ni sungai balang bakadai anak lubuk lintah. Katong itu lambe-lambe, jalan lain malin pulang naik, amak bata kui ate rumah. Imo kape hari tapi banda, di balik abatang pau janggi. Lape minantu dari paga, amak main bau karwani. Burung malam tabang sejoli, menyasuk minum masuk banda si kuliah teh batang laban. Lai gak coga dan pandang irwani, cubola ni kalu bantana barabalang orang tinggalan. Basimpang jalan di Anuria, sesimpang jalan sarang agak kabaru ke kampungnya. Nyo golek banta guliang, nyo rencek banta pica, sinan bagalong ringgit tigo. Burung malam tabang sejoli, enggak dia teh pasumayan. Rengginyo tarik derwani, kepang ke amak bagikan. Dari gunung mudi kampang kapulang tumpang lah bendi, malolong ringgit masuk uncang Siti Rohani Bajari. Bagalung paku dalam para, di balik batang pau janggi nyogati anak muda-muda.
Keuntung lengah karena namunnya nak gaji kabule kawak gitu.